Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 9 tarík, 3 mac, 2019. Añí Nur Hawalong onoráre Rohingya Mukor TV ttí ekkán bídiyo aini, ziyán onorá mumikká gilé lob faiba. Ze bídiyo gánor mazé Mogor perecani dase bicí daháiye, Mogor perecani daháiye de, daháiye, ar perecanir mazé añárar perecaniré kissú, hítarar perecani hoddúr óiye de, añárar perecani hoddúr óiye de, yiánoré bekkúne bafi saiba. Ar híyan daháibar agottí onoráre eçé arekkán hotá hoiyum de ki, ó mor decóitta bái beradar ókkol, onorá zará asó, Arkanor mazé bana Mongdu, Busidong, Rasidong no, yar baáre yó aró dhoóñr elaka asé. Onorá boundar zodi ze boitta dhoóñr gorí faro, yián óiye de onorálla ar añárálla bicí behétorin hotá. Kiyólla añára de ezzonor théla thélit mazé ezzone gom goillé hítar munaseb noóile ar ezzonolla hóraf ói zagói. Toi gom goijjé de hítar saidot zodi hotá hoilé hóraf óiye de hítar mukálef ói zagói, hítalla uldho ói zagói. Endilla endilla mazé añárar zindigi, añárar bicí zindigi guzara ói giyói, anewala uddá óite fare, Allah behétor zane, yiánor mazé añára kamiyabir torof foóñsaito fari né no fari, Allah behétor zane. Kobi kobi lage de, ehón ehón kamiyabi añára hásil gorí farir falla, endilla lage. Kobi lage de, añára ya abbaró ken dure fori giyói goi falla, endilla yó lage. Ehón social media, social mediar mazé fottí zon bak. Fottí zon bak. Bak sára honó manúic nái, niroc kiyé nái, beggín barik. Yar baade no, bekkínottí bafon sa, tin Mongdu, Busidong, Rasidong yián, iín añárar asé, táibo. Iín añárar asé yó. Age yó accíl, yá yó asé, ainde yó táibo. Allaye zodi dile, incállah, Allaye age yó diye, yá yó der, age yó dibo, incállah táibo. Yar baár kule aró zaga asé de, iínottí fattór killa hoódde héçe, Mogor bicí bansal óiye zaga ókkol to onorá sai faribá. Añára honó Mogoré dura diyóre aikká Bormát, Arkanot. Kintu honó honókiyóre dura di honó mikká, ezzonoré duraiyóre ezzonoré bocobac goríbolla honókiye ezazot no dibo. Ar héddur takot añáráttu no óibo, ar añára ítararé dura diyóre hoçé zaibo. Hotóille ziín hodún tarár bútore yó no buzé de manúic asé, hítara gorédde mamala iín. Ítara gorédde mamala iín. Ér bútore hodún hókumotor saidot manúic, tarár nizor saidot hodún manúic. Kiyólla hoilé aziya añáráre fattór killattú duñrai diyóre zaga yián fázi goijjé, zaga yián fázi goijjé de tará táijjil ki añára ítararé duñrai di añára kissú de asé. Mumikká, zaga yián añárar banaiyum. Ho bosór age ítarar plan yián só. E neille de 2009 mazé, 2008 mazé. Hítara karwai gorédde hoóñtte 1993 mazé, 92 mazé. Tóile 93, 2 mazé hítara karwai goijjé. Hítarar karwai híyanor mazé zodi 92 ot óile aró 10 bosór age gorí aiyér de yián óibo, 1980 lata uán óibo, híkka zaga fázi goittó saádde. 10 bosór age uán óibo. 10 bosór age, 20 bosór age goríyore tará yíanor mazé kamiyab óiye. Fattór killa ziyán thonor bútore fara asé, híinore fázi goríbolla uá tará kamiyab óiye. Yían zottót fázi gorí, Mondur mazé 10 gór edde hát gór diyé, tará táijje de ki añára kamiyab buli, hále keno tará ze niki, tará ze giyagán niki tará báfi táikkil, tará yíanottú baró baár kule beci. Tará yíanor beci baár óiye. Kiyólla héçe tinnúa gáñthi aiccé korit. Tinnúa gáñthi, ei tinnúar mazé beca beci de asé, Ruáingaré dhoincóito de zaga híin, ya taráre dhoincér. Tará tura tura ótfar, yar fore zaiyóre taráttu e parti aiccé. Ehón hoódde ki, e parti hoódde ziba híbaye. Héçe, fattór killar mazé ehón Cécong hoódde Mogor Borfora ziba asé, Cécongor mazé de asé, tokkorib tinnán sairgán dhókasi sekkán baindé enkor, tinnán sairgán mani modot hána dhókasi sekkán baindí. Toi héçe Murafara hoódde híyan, yíanottí, yíanor mazé bicí, e matáttu e mare, ar matáttu militeri mare. Murafara hoódde yían, E matáttu AMR bóle, ítarar mukór awas onora Bormá hotár mazé fúnodde, ehón fúinno de yían eriya. Tóile e matáttu tarár mukór awas óilde, e matáttu Moge marer, e matáttu Musolmane marer. Hoódde ki, yá Bormá hotát hoiyé de yían, hoódde ki, héçe tará de asé, uggúa bazu uddá loi no fare. Taráttu góttu neeli aigiyói de, beçittí ziín asé híin, beçattú ziín asé híin, héddur mazé loiyóre aigiyói. Ítara héndila muckilor mazé de asé, guzara goijjé en hoódde, aigiyói en hoódde. Ar ehón modot sodot tó honó mikkáttú no far, baáttu modot no far hísafe, tarare decóitta maincé za modot di fare, zeddúr di fare, héddur diyóre soledde. Hodún manúic, 700, korib 700 manúic. Korib 700 manúic. Tóile Fattirkillar mazé Mogor bansal, lakó Mog táibo. Komse kom lakó Mog táibo de. Toi Mogor bansalor mazé Mogor eçe 700 Moge thái no fadde. 700 Mogore tará zaga di no faredde. Zaga di fare, eskul ókkolor mazé fúndo gorí cóñ ókkolot, mani doñr doñr kiyang ókkol asé, kiyang ókkolor mazé zaga der dua. Toi zaga der, behétor bála óiye. Toi zaga der en hoódde, cis híyanor mazé só, híyanot aró hoto elaka asé, endila hálot soledde. Aziya añárar hálot zodi tará zodi cis híyan buzí faittó, Moge, añára endila nuksan óiye de endila zodi tará zodi cis híyan buzí faittó buliyóre, aijja tarár uore e nobot no aitó de yían tará foóila buzí no fare. Tará tará de añára de asé, nizoré nize kamiyabir fotót mazé foóñiccí, Musolmanoré duñraiyó na, añára kamiyabir fotót foóñiccí, no, no. Hítarar hálot ya bottor cúru óiye de. Ar hoódde báiyain, onoráre hoóidde ki, Lemrumai hoódde híyanor uore nise bekkún murung táke de. Onorá kiyal goró, híyanor uore nise hoódde uttor dóin, fuk fosím, uttor dóin hál, fuk fosím óile, háloré kobí uttor dóin giyé doriya yían, zañta doriya no, nafot doriya dóil doriya eriya bolke aró dhoóñr. Tóile, yían nafot doriyaró ki doriya no hoón niya? Gura doriya en hoódde eri. Ekultú ekule dahá no za, uáno ekkán héndila doriya. Tóile yíanor uore nise ek eza dase mutura beci issá, saák murung héçe táke de, kiyang murung héçe mura utor inot táke de, kobí ki dor tará atikká aiyé de cóore noóre. Tóile, zaga hínor mazé dase itarar baha ókkol doóñr dhoóñr goijjé. Toi Bormar hókumotor honó éçe age adda nái, ápke ehón zaiyóre adda óiye. Éçe ín noódda siné ítara. Beci hom. Dourot mazé, thoulot mazé atikká zodi foillogói foredde. Ehón ítara zettót Mogor adda óiye, er adda. To adda yíanor mazé hoódde ki, Sombo Kencerwa hoódde yían Lemrumaikor agat mazé. Lemrumaikor agat mazé. Toi héçe yó de asé, Sombo Kencerwa hoódde yían arekkán farar mazé refugee en hoódde korib de asé, dóro na, 200 or uore, 200 300 anik manúic fara yíanor mazé maramari óiye de, ei ola loi. Hítara hoçé udda bondol loiye yían hoitó saidde. Hítara hoçé udda dhore gai eçe Busidong óite cúru gorí ore maramari. Ekkuare Busidong, Rasidong, Aikkaf, Cokto, Fattarkilla, úti, Mambarar matá uddá. Lemrumai hoódde yían hoçé Mambarar matá uddá yó faiyé. Mambarare háñsa bai uiththó agottí. Tóile Mambara uddá. Tóile Mambara bade héçe zaiyóre, Aimruni Turuni hoódde iín beggúnor mazé. Éçe Mogor bansal, héçe Musolman hoóde iín atikká dule daile lof faile faiba de, Hindu borgo táke fán. Mogor hoóde ekkana, ek saidor mazé uggúa fori táke duwa, ekkunor mazé. Te eçe Mondur mazé héndilla bout lof fano niya, dui ek fara miliyóre uggúa borgúa, uggúa Hindu héndilla, iyá yó héndilla. Toi atikká zodi lof faile héndilla fon, aññí hoddin Doctor Rohingya zeçé niki giya tiyai, MP tiyai. Toi behétor yián hoitó saidde ki añárar, kul mut hotár moza óiye de, Mongdu, Busidong, Rasidong, e tin elaka añárar elaka no. E tin elaka iín añárattu asé, añárare Allah diyé, añárattu asé, añárattu táibo. Iín añárar bocobac beci eçé. Behétor, e tin elaka baade yó añárattu oinno mazé de asé, zaga yían boundar dhoóñr. Yían boundar beci dhoóñr. Tóile ikká zará niki Mog ókkole, Mogor faáth ókkole de asé kontrol goijjé, añáráttu bana yián dóriyoré zodi añára yó kessú goríyum en hoódde óile, abar Arkan yiánottú Mogoré yó duñrai nofaríba, ar Musolmane yó, Moge yó Musolmanoré duñraiyóre furai nofaríbo. Huníkiye furaibó en hoódde óile íte fozator baá hoódde. Furaibó, furoni nái. Bonduk ruiye de híba, bonduk abbar engorí fuçe, baricá foillé, nofura. Kéyal gorá foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.